Үтүө кэһэнэ күндү көрөөччүлэрбит! Саха телевизорыгар оптуорунньук күн киэһэ олох үөһүгэр биэрии быһа эфиргэ тахсар. Ханнык баҕарар сокуон сиэрдээхтик толкуйданан оҥоһуллуохтааҕын туһунан бары бэккэ билэбит. Сокуон бары хайысхаларынан олохтоох дьон нэһилиэнньэ бырааптара хайдах да күөмчүлэниэ суохтаахтар, төттөрүтүн көмүскүүр өттө күүһүрдүллэ туруохтаах. Дьон долгуйар, долгуйар боппуруостара элбэх. Саха сирин парламена республика дьон-сэргэ интэриэһин учуоттаан туран ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырытан, норуот санаатын истэн, бэрт сытыы да боппуруостарга сөптөөх быһаарыыны ылан, тутаах сокуоннары ылынар. Ааспыт 2024 сылга олохтоох салайыныы хайысхатыгар Ил Түмэн 22 нуорма аахталарын ылынна. Ол иһигэр 13 өрөспүүбүлүкэ сокуонун ылынна. Аҕыс сокуон олохтоох бэйэни салайыныы уоргаттарыгар художественнай боломуочуйалары биэрдэ. Холобур, муниципальнай оройуоттар уонна куорат уокуруктара тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыыны өйүүргэ боломуочуйалары туттулар. Олох хаамыытын сиэринэн сокуоннар уларыйыахтаахтар, саҥа сокуон ылыллар. Ол быһыытынан нэһилиэнньэ дьон бырааптарын эйгэтигэр, үлэ эйгэтигэр баар сокуоннары бырааптарын тупсаран үлэ күүһүрэр. Нэһилиэнньэҕэ көмөлөөх сокуоннары оҥоруу салгыы ыытыллар. Сокуону оҥоруу, ылыныы сайдыыга туһуланар диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриибитин биһи күндү көрөөччүлэрбит туһаайыахпыт. Онон олох үһүгэр биэриини быһа эфиргэ сэргээн, сэҥээрэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Түөрт икки отут аҕыс тоҕуһун сэттэ, аҕыс тоҕус уон түөрт, икки үс сэттэ уон тоҕус, сүүрбэ икки алта уон икки диэн биһиги студияҕа үлэлии төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын Художественнай мунньаҕын Ил Түмэн норуот дьокутааттарын ыҥырдыбыт, кинилэр кытта быһа эфиргэ час устата кэпсэтиэхпит. Онон сэргээн көрүҥ, ыйытыыларгытын, этиилэргитин эрийэн кэлэн эбэтэр суруйаҥҥыт бүгүҥҥү эфиргэ кыттыыны ылыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Биһиги саҕалаатыбыт, сэргээн көрүҥ. Сокуону оҥоруу, ылыныы сайдыыга туһуланар диэн бүгүн биһи кэпсэтэбит доҕоттор. Онон чаас устата сокуон тула үгүһү кэпсиэхпит, аны атастыһыахпыт, ырытыһыахпыт. Онон өссө биирдэ сэргээн көрүҥ, оннуттан этиилэргитин ханааларгытын бүгүн эмиэ биирбитигэр күүтэбит. Бүгүн биһиэхэ ыҥырыллан кэлбит ытыктабылаах ыалдьыттарбытын билиһиннэртиибит. Елена Христофоровна Голомарева, Саха Республикатын Художественнай мунньаҕын Ил Түмэн Хотугу норуот олохтоох Хотугу төрүт олохтоохтор уонна Аартыка дьыалаларыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Андрей Михайлович Находкин Саха Республикатын Художественнай мунньаҕын сир сыһыаннаһыыларыгар, айылҕа баайыгар уонна экологияҕа сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Алена Николаевна Атласова Ил Түмэн социальнай бэлиитикэҕэ, үлэҕэ уонна дьарыктаах буолууга сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Алкивиад Александрович Тарасов судаарыстыбаннай тэрилтэлэр уонна уопсастыбаннай хааччыйыы үлэһиттэрин Бүтүн Россиятааҕы идэлээх сойуустарын өрөспүүбүлүкэтээҕи кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Судаарыстыбаннай мунньаҕын дьокутаата. Үтүөкэһинэн. Дорооболорун. Дьэ, биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу бүгүҥҥү тиэмэҕэ эһигини ыҥырдыбыт, оннуттан аһаҕастык атах тапсылары чуубаат кэпсиэххэ диэн ыҥырабыт. Арассыыйаҕа сыл устата биллэн турар элбэх саҥа сүрүн сокуон күүһүгэр киирэр. Итиннэ сөп түбэһэн биһиэхэ Саха сиригэр төһө уларыйыы тахсарый бу манна биир-биир санаҕытын бука диэн үллэстиҥ эрэ диэн көрдөһүнчэ. Михайлович. Госдуматтан федеральнай элбэх сокуоннары таһаарар. Онно сорохторо били резонанснай диэн норуот бу нэһилиэнньэ араҥатын барытын таарыйар уонна киһини долгутар сокуоннар эмиэ бааллар. Оттон федеральнай сокуоннарга бу биһиги Ил Түмэн холобура сокуону оҥорор орган, республика органа сөп түбэһиннэриини мэлдьи киллэрэр диэн этиэх. Хас пленарнай мунньах, сессия аайы ырытабыт. Ону тоһороор кырдьык эмиэ нэһилиэнньэ сөп түбэһиннэриирэ диэн хороҕор астыммат. Ол да буоллар оттон биһиги бу Саха Республикатын бэйэбит региоммут уратыларын киллэрэн учуоттаан бу сокуоннарга уларытыылары киллэринэн эмиэ үлэлиибит диэн этиэххэ наада. Бу олох соторутааҕыта холобур курдук эттэххэ, олох кылгатан этэбин. Отходтар тустарынан улахан федеральнай сокуон баар. Онно бу биһиил түмэммит хас да сыл туруорсан, үлэлэһэн Саха Республикатын уратытын учуоттуохха диэн уларытыыны холобура Госдума ылыннылар диэн этиэххэ. Онон буоллаҕына бу Саха сиригэр биһи тымныыбытыгар, биһи кыһыммытыгар уонна бу сирбит уоппут киэҥинэн отходу, ол аата дьон таһаарар бөҕүн саҕан свалкалар диэн боросудет. Онно сыл устата бу хара гынарга көҥүл бэрилиннэ диэн. Ити курдук биир холобур. Өп, мине жүдэ тохтуохпут. Ольга Николаевна, ханаҕар. Биллэн турара, социальнай хайысхаҕа ылыллар сокуоннар, дьону өйүүр сокуоннар. Холобура, базовай оҥоһуллар буоллаҕына, булгуччу үптээх-харчылаах буолуохтаах. Ону үбүн-харчытын көрөргө олус ыарахаттардаах, тоҕо диэтэххинэ, онно эбэһээтилинэ бырабыыталыстыба эмиэ рабочай хамыыһыйа тэриллэн, Ил Дархан сөбүлэҥин биэрдэҕинэ эрэ биһиги ылар кыахтаахпыт. Холобура, ааспыт созывка биһиги элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн статуһун оҥорорбутугар эбии ааҕан көрбүппүтүгэр аҕыһын мөлүйүөн эбии үп эрэлииллэр этэ. Онон буоллаҕына итинник сокуону ылынарга олус уустук. Ол гынан баран ити хайысхаҕа үлэ барар. Онон буоллаҕына итиннэ хара маҥнайгыттан общественнай тэрилтэлэр элбэх киһи санаатын тириэрдэр буоллаххына итинник сокуон олоххо киирэр кыахтаах. Өп, Елена Христофоровна, эйиттэн истиэххэ дьэ. Ото федеральный сокуон диэн биир туох дойду үрдүнэн барытынан дьайар сокуон буоллаҕа дии. Ол иһин биһи бэйэбит Сахабыт сирин ити эппиттэрин курдук тугун уратыларын учуоттуур гына оҥоро оҥоро сатыырга кыһаллабыт. Ол гынан баран тоһоҕор ыарахаттардаах буолар. Ото биһиги билигин киэн туттар сокуоммут диэн бу аан бу дойдубут таһымыгар киирбит сокуонунан көс оскуола сокуона буолар. Ити Хахайриттэн тахсыбыта, ону таһынан кочевая семья диэммитин көрөн олороллор үчүгэй сокуон диэн. Уонна билигин ити Арктика зоната туспа зона быһыытынан бэйэтэ туспа сокуоннардаах. Ол онно биһиги бастакы сокуоҥҥа, базовай сокуоҥҥа раздел быһыытынан бу аҕыйах саннаах норуоттар уонна кинилэр олохторун-дьаһахтарын көмүскүүр, көрөр раздел оҥотторбуппут. Ити барыта туох уопсай коллективнай үлэ буолар. Депутаттар бары кыттыһан манна биһиги холобура барылга региональнай былаас отой көстүбэт этэ. Холобура көтүтүллэн хаалбыт курдук этэ. Уонна холобура резиденнэр суумалара резидент диэн отой биһиги аҥардас ол улахан бизнеһи буолбакка бэйэбит олохтоох дьоммут местное производство киирэрин эмиэ быһаарса сатаабыппыт. Оннук гынан Хуумалтын ыйын кыччатыыга биһиги депутаппыт Галина Иннокентьевна Данчикова, халайааччыбыт Александр Николаевич Жирков күүскэ үлэспиттэрэ. Федеральнай сокуон киириитэ туох ырытыыта суох киирдэҕинэ ырылаһа оҕус буолар. Сорох сокуоннар туох учуоттаммакка ылыллан хаалыахтарын сөп курдук. Ол гынан баран биһиги парламеммытыгар сис комитеттар бары араҥаны барытын көрөн олорор буоланнар хайда эрэ бириэмэни кытта тэҥҥэ үлэлэһэр кэллибит өттө ону дальше үлэлэһэр буоллахпыт. Не Роман, эбэн эттэххэ, эбэн этиэххэ сөп. Холобура, итиннэ федеральнай сокуоннар эрэ диэн буолбатах, Российскай Федерация правительствотын уураахтара эмиэ киирэллэр. Онно биһи эмиэ үлэлэһэбит. Холобура, билигин ити өртөөһүн бобуллан олорор дии. Итиннэ элбэх ыллаах эмиэ бу Саха Республикатын халалтатын өттүттэн, Ил Түмэн өттүттэн иннэ үлэ барар. Кэпсэтии барар. Ол гыммат хомойуох иһин кураан дьыллар кэлэннэр ити баһаардарбыт тураннар ити хаҕаланан иһэн эмиэ умуллан хаалар. Ол гымма ити бэбиэскэттэн түспэх холобура. Аны буоллаҕына иккис курдук билигин федеральнай эмиэ уураах баар туох тайаҕы бултааһын болдьоҕо, куһу бултааһын болдьоҕо аһары барда. Наһаа уһун кэмҥэ. Ону биһи нэһилиэнньэбит эмиэ итини сөбүлээбэт холобура булчуттар. Олох кыылбытын-сүөлбүтүн эһэр буоллубут диэн. Итиннэ биһи эмиэ ити үлэлэһэбит, туруорсабыт. Уонна ирбэт тоҥ эмиэ улахан федеральнай сокуон баар. Ол таххыбыт ону биһиги бу Ил Түмэн өттүттэн эмиэ туруорсуу түмүгэр фоновый мониторинг диэн. Ол аата буоллаҕына бу ирбэт тоҥ бэйэтин хайдах дьайарый бу биһи тутууларбытыгар уонна уопсайынан регион иһигэр диэҥҥэ эмиэ этиилэри киллэрбиппит эмиэ учуоттаммыта диэн. Ол итинник хороҕо туох оҕус ыйанан тураллар, хорохторо буоллаҕына сыыйа-баайа ин учуоттанан регион уратыта самый главный регион уратытын учуоттуурга төлүлүөхтээхпит диэн. Федеральный законнар Этиллибитин курдук ылыныллар даҕаны дойду үрдүнэн бүтүннүүтүнэн дьайыллар. Бу федеральный законнар ылылынылар даҕаны субъектар хайаан даҕаны барытыгар туох эрэ сокуон ылыныахтаахтар дьон буолбатах. Холобура, бу федеральный законнарга сокуон ыстатыйатын быһыытынан субъектар боломуочуйалара маны субъектар бэйэлэрэ быһаараллар диэбит туохтар нормалар киирбит буоллахтарына, дьэ биһиги ону үөрэтэн бараммыт Ил Түмэҥҥэ сөптөөх сокуону оҥороммут субъекпытыгар бу Сахабыт Республикатыгар үлэлиир сокуоннары оҥорон таһаарыахтаахпыт. Ол онно сытар сүрүнэ бат. Вот эти сокуоҥҥа биллэн туратын кэм хаамытынан уларыйыылар киирэллэр, көннөрүүлэр киирэллэр бат. Итиннэ киһи холобура сүрүн туохтан диэн киһи диэн сөбүй? Ити сокуоҥҥа киирэл уларыйыыларга. Оо, то билигин холобура 2000 сылы уонна 2025 сылы тэннээн көрчө үйэ чиэппэрэ буолла 25 сыл диэн. Олох киһи өйүгэр баппат туга киирдэ дии, уларыйыыта киирдэ. Онон олох хаамыытынан олох сокуона диэн эмиэ баар. Ол гынан баран хайаан даҕаны биир судаарыстыба олорбут быһыытынан барыта сокуонунан регулировкаланыахтаах баар. Биһи билигин көрөбүт бу аҥардас баяндаан кэлэрбитигэр төһөлөөх пробка буоларый уулусса Дьокуускай куорат уулуссаларыгар массыына баппат айдаана буолла дии. Ити курдук. Онон буоллаҕына итинтэн олохтон бэйэтиттэн сиэттэрэн бу сокуон түһүмэх-түһүмэх таххан иһэр. Ол иһин буоллаҕына бу биһи бэрэссэдээтэлбит Алексей Ильич холобура ыытар планеркаларыгар сүбэ мунньахтарыгар ити боппуруоһу куруук туруорар. Олохпут түргэнник хамсыыр, онно бу билигин баар Саха Республикатын сорох сокуоннара эппиэттээбэт буолан хааллар. Эпти. Ону бу мертвый закон диэн. Бу өлбүт сокуон быһытар хамсаабат, дьайбат диэн. Онон биһиннибититтэн барыбытыгар бу сис комитеттен председателлэрэ улахан боппуруоһу турарар. Маны күүскэ анализтаан кэмиттэн кэмигэр олох уларыйыытынан туохтары уларытыылары киллэрэн иһин диэн. Итинниттэн үлэ барар диэн. Оннуга. Олюка этэрдээхин инне хокуоннар Отон бастатан туран хокуон олох дьон олоҕун тупсарар буолуохтаах качествотын хеп ол онно үлэлэһиэхтээхпит. Онон буоллаҕына ити холобура билигин дойдубут үрдүнэн улахан демографическай политика бара турар. Оннон аллаах элбэх хокуоннар киирдилэр. Ол курдук Ил Дархаммыт анал этиитигэр бу билигин буруолуу сылдьар хаҥа хокуон киирээри сылдьар. Тохтолгор дут, Николаевна, тохтол кэйин талгахпыт. Бииргэ олуҥ доҕоттор, ыраатымаҥ тэйимэҥ, эрийарыҥ суруйарыҥ. Сокуону оҥоруу, ылыныы сайдыыга туһуланар диэн бүгүн олох үһүгэр биэрии тиэмэтэ бу тиэмэҕэ туһаайыллан олорор. Онон бүгүн биһи норуот дьокутааттарын кытта Саха телевидениетигэр быһа кииргэ кэпсэтэ олоробут. Эрийэрин суруйарын доҕоттор, Алена Николаевна тохтобул кэлэн быһа түстэ. Итиэн Ил Дархан этиитигэр таарыйбыт хайысхаларыгар тохтоон эт олорбутуна итерим бис. Ил Дархан билигин ийэ хапытаала республикаҕа бэриллэр үһүс оҕо төрүүрүгэр бэриллэр хапытаалы аны төрдүс уонна кэлэр оҕолорго диэн анаабыта. Ол сокуонун бу олунньу хүрбалта күнүгэр сессияҕа көрүөхтээхпит. Ону сокуон ити дьон олоҕун качествотын тупсарар буоллаҕына ити эппитим курдук эмиэ ол сокуоҥҥа финансово-экономическое обоснование диэннээх буолар. Ол аата буна бу сокуон киирэригэр хаччыта үбэ көрүллэ сылдьыахтаах. Онон буолана били бюджеппытын корректировкалыыр кэммитигэр ол хаччы төһө көрүллүбүтүн, хайдах туттулларын бардын эмиэ биһи норуот дьокутааттара эмиэ хонтуруоллуур функциялаахпыт. Дебет өтүштү күүтэбит буолла. Күүтэбит. Ырытыһы кэннэ киириэ диэн эрэнэр буоллахпыт дии. Оттон бэйэҕэ үлэлиир хайысхаҕытынан биллэн турата сокуоҥҥа сыл устата араас эмиэ уларытыылары киллэргэ буолуо. Бу холобура Лена Христофоровна аҕыйах ахсааннах норуоттар буоллун. Иннинэн туохха холобура тохтууҥ этэй? Билигин туох аҕыйах ахсааннах норуоттар комитеттэрэ парламент тоҕуоналларга үлэлиэҕиттэн үрбэттэн тахса сокуону ыллаҕа дии. Ону буллаҕына бары хайысхаларынан ылыллыбыт курдуктар. Биһи билигин ити эппиппит курдук бириэмэ хардыытынан бириэмэ атын тугу ирдэбиллэри туруорарынан ити сокуоннарбытыгар иһигэр үлэлэһэн үбэ-хаччыны көрүүнү үбэ-хаччыта суох киһи тугу да быһаарбат. Онон буллаҕына холобура ити табаһыттар хамнастарын икки сыллаах индексациятын быйыл өйөөтүлэр. Ил Дархан икки сыллаах индексация диэн ити улахан сумма. Онон биһи үөрэн олоробут. Ону таһынан ити эпиппит курдук бит сокуоҥҥа эрэ буолбакка правительство таһаарар ыйаахтарыгар үлэлэһэбит. Ол ыйаахтар сороҕор туох курдук буолаллар учуоттаабат. Холобура, ити ветеринариялары хоту эргимтэ оройуоннарыттан үөс сирдэргэ централизация оҥоһуллубута. Ону ол оҥоһулларын даҕаны биһиги хэрэтии этиилэр этэ диэппит. Холобура, ыраах ытар оройуоннарга ити туох дьайыыта мөлтөтүүнү таһаарыы диэн. Онон үчүгэйдик барытын анализтаан көрөн баран, бу ыһылларга барбыт үлэни көрөн баран, быйыл 2025 сылга ити ветеринариялар хоту эргимтэ оройуоннарыгар төнүннүлэр. Ити улахан элбэх үлэттэн таҕыста дии саныыбын. Оннотто киһи халайааччы быһыытынан холобура дьон сэргэ олоҕун хаачыстыбата уонна олохторун оҥкула инникигэ эрэллээх уонна үчүгэй буоларар кыһаллаһатыыр буоллаҕа дии. Онон буолла биһи хас биирдии ити Ил Түмэн таһымыгар таһаарар боппуруоспут барыта дьон олоҕор туһуланар. Ол халлаантан ылыллыбат. Ол биһиги оройуоннарбыт таһымнарыгар представительнай органнар диэн халайааччылар туох да биһи республикабыт атын регионнартан уратыта диэн үрдэх активнай позициялаахпыт. Дьонмут-сэргэбит ханнык даҕаны сокуон таҕыстын эбэтэр ханнык эрэ дьайыылар таҕыстыннар бэйэлэрин санааларын этинэллэр. Уонна үчүгэй санааттан туох эрэ үчүгэй оҥорбут киһи диэн санааттан. Онон былаанна ити биһиги Ил Түмэммит таһымыгар биһи кэмитиэппитинэн холобура билигин о факториях Республики Саха-Якутия диэн барыл ырытылла сылдьар. Ону буллана бу барыл биһиги Ил Дархаммыт ити депутаттарга Государственное собрание этиититтэн холобура тахсар буоллаҕа дии. Биһи Арктика эргимтэтигэр олох тугун хаачыстыбатын үлэтиэхтээхпит уонна хайдыыны түргэтэтиэхтээхпит диэн. Ону хайдыыны түргэтэтэргэ дьоммут бэйэлэрэ үлэлиэхтээхтэр. Бэйэлэрэ тугу эрэ оҥорон таһаарар буолуохтаахтар. Ол буоллаҕына ити эппиппит курдук эмиэ үп-харчы өртүтүнэн өйөнүөхтээх. Ону дьэ ити факториях диэн үрдээх үчүгэй ити туохтар тылсы торгово-логистический центр диэн туттарда Айсен Сергеевич. Ол торгово-логистический центр киэҥ ис хоһоонноохтук үлэлииригэр биһи баҕарабыт. Ол факторияҕа холобура олохтоох дьон оҥорон таһаарбыттарын дьиэ кэргэн экономикатыттан саҕалаан родовой общиналар, тэрилтэлэр биһиги бэйэбит тугу оҥорон таһаарыахпыт үһүбүт диэн өйдөбүлгэ кэлиэхтээхтэр. От ити итини үлэлэтэргэ биһи биир оройуону пилотнай курдук ылыахтаахпыт уонна ол пилотнай оройуоҥҥа дакаастыахтаахпыт дии бу кырдьык маннык буолуохтаах диэн. Ото үлэ барар, онон мин санаабар ити сокуон олоххо киирдэҕинэ туох эрэ улахан хамсааһыннар тахсыахтара диэн баҕарабыт. Сир сыһыаннаһыыларга оттон экология айылҕа биллэн турар устата араас эмиэ Манна көрүүлэр истиилэр. Ил Түмэн төһөнөн уһуннук үлэлиир даҕаны оччонон базовай сокуоннар элбээн оҥоһуллан иһэллэр. Холобура, биһиги 14 улахан сокуонна сааллабыт. Бу мин салайар сис кэмитиэтим. Ону көрдөххө, хаамай улахан сүрүннэрин оттон бу бастакы иккис, үһүс созывтарга биһи биһиннибитин үлэлээбит депутаттарыттан улахан сокуоннары оҥорбуттар диэн этиэххэ наада. Конституциятан саҕалаан эттэххэ. Онон буоллаҕына базовай сокуоннардаахпыт. Ол сокуоннарынан хаайтаран үлэлиибит. Ол гынан баран билигин биһиннибитигэр бу наһаа сытыытык турар чэ холобурдаан эттэххэ ити Российская Федерация правительствотын уурааҕа эмиэ уурааҕа диэххэ наада. Биһитиннэ Ил Түмэннэр эмиэ ыҥырыылынныбыт бу Россия правительствотыгар туох диэн инспектордар бу туох эрэ өрүһү дуу, атын дуу хайысхаларга киттии таҕыстаҕына түргэнник миэстэтигэр тиийэн үлэлээбэттэригэр хааччахтааһын баар. Хайаан даҕаны прокуратуранан эргитэн туох баар оннук процедура баар. Оны түргэтитиигэ биһиги билигин бу Ил Түмэн аатыттан улахан туһаайан этии оҥордубут. Холобура ити биир вопрос. Аны Российскай Федерация таһымыгар улахан федеральный проект үлэтин саҕалаан эрэр бу Россия өрүстэрэ өрүстэрин биһиги билигин Өлүөнэ өрүһү ити федеральнай бырайыакка киллэрии үлэтигэр эмиэ Ил Түмэн өттүттэн эмиэ бу пленарнай мунньахпыта сессиябытыгар көрөммүт эмиэ холобура уураах ыҥырыылынныбыт. Уонна бу үлэлэһэ олоробут хатыыспыт боппуруоһа эмиэ айдааннаах дии. Дьон-сэргэ сэҥээрбэт, сөбүлээбэт. Биир хатыыс холобура 160 тыһыынча ыстарааба. Да ол төһө даҕаны алхас түбэспитин иһин, төһө даҕаны болдьоҕун иннигэр-кэннигэр бултаабыттарын иһин арааһынай ба. Киһи илимигэр түбэһэн хаалбытын эмиэ өйдөөбөккө ылыан эмиэ сөп ба. 160 тыһыынча ыстарааба. Онон ити вопроска эмиэ экспертэри кытта уонна бэйэбит сенаторбытын Сахамин Милаевич Афанасьевы кытта эмиэ урукку экология министрэ үлэлэһэ олоробут ити вопростарга. Онон иннибитигэр төһө даҕаны ол 14 базовай законнаахпыт иһин ууга, сиргэ, ойуурга, ирбэт тоҥҥо, маама муоһугар, онтон да атын боппуруостарга барытыгар оттон биир көрүүлэрдээхпит уонна этиилэрдээхпит диибин. Алкар Александрович, Идэлээх ойуустар федерациялара хайда быһыылаахтык бу хокуоннарга кыттыһалларый? Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерацията хокуон оҥоруутугар кыттыһар. Ол курдук 2007 сыллаахха биһиги сүрүн хокуоммутугар Саха Республикатын сүрүн хокуонугар Конституциябыт 62 ыстатыйатыгар уларытыы киирбитэ. Ол уларытыы түмүгэр Саха Республикатын идэлээх союзтарын профсоюзтарын федерацията сокуон оҥорон Ил Түмэҥҥэ киллэрэр кыахтаммыта, инициатор быһыытынан буолбута. Бу маннык боломуочуйа идэлээх союзтар федерацияларыгар Россия субъектартан үс эрэ субъекка бар. Олор истэригэр биһи барбыт сүрдээҕин биһи дьоммут активнайын биһиги профсоюзтарбыт федерациябыт этинэллэрин уонна бу республикабыт салалларыгар бэйэтэ сокуон оҥорон киллэрэргэ дьулуһарын көрдөрөр. Ол курдук буоллаҕына бу сылларга бэйэтин боппуруостарынан федерация дьаһайар бэйэтин боппуруостарынан сокуоннары оҥорор. Ол курдук бу сылларга түөрт сокуон бырайыага оҥоһуллан киирдэ. Ол бырайыактартан иккитэ ылыллан уже сокуон буолан үлэлии тураллар, иккитэ үөрэтиллэ сылдьаллар. Ханныктарый? Чопчулаан эттэххэ. Чопчулаан этэр буоллахха, үс өттүттэн сыһыаннаһыы туһунан туохтар бааллар сөбүлэҥнэр. Ол курдук республика таһымыгар сыһыаннаһыылар ити биир закон туспа сокуон олох хаҥа оройуон таһымыгар сыһыаннаһыылар өттүлэригэр икки сокуон. Уонна бу үөрэтиллэ турар сокуоннарга бырабыыталыстыбаҕа бу социальнай партнерствоҕа кини боломуочатын быһыытынан киирэригэр онно сокуон киллэрэргэ сокуон бырайыага оҥоһуллан киирбитэ. Уонна иккис сокуон үөрэҕирии туһунан сокуоҥҥа бу педагогическай үлэһиттэр компенсацияларын, гарантияларын өттүгэр оҥоһуллан киирбит сокуоннар билигин үөрэтиигэ, көрүүгэ, истиигэ сылдьаллар. Вот эти сокуон уонна киһи бырааба диэн баар дии. Батта. Нэһилиэнньэ бырааба, инньэ холобура эмиэ тугу эмитэ. Инньэ уларыйыылар киирэллэр да холобура. Онтон ити маарыҥҥы боппуруоһу кытта хэбэстээх дьаһаныыбын сокуон уларытыылара батта. Сокуон уларытыыларын бастатан туран бу Андрей Михайлович эппитин курдук олохпут уларыйыытыттан, сайдыытыттан тутулуктаах саҥа технологиялар киирэллэр, саҥа бу быраап сыһыаннара үөскүүллэр. Ити түмүгэр ити бырааптары сааһылыырга сокуон, саҥа сокуоннар хайаан да оҥоһуллуохтаахтар. Федеральнай сокуоннар оҥоһулуннахтарына, ол федеральнай сокуоннарга хэп түбэһэннэрин биһиги республикабыт сокуоннар уларыйаллар. Уонна буоллаҕына онтон биир хаамай сүрүн туох бу, например, холобура ааспыт сылга биһиги тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытын өйүүргэ Саха Республикатын муниципальнай оройуоннарын уонна куорат куораттааҕы уокуруктар олохтоох салайыныы органнаргар кэккэ судаарыстыбаннай боломуочуйалары биэрии туһунан сокуоҥҥа уларытыылар киирбиттэрэ. Ити бу инники сыһыаннаһыылар сыһыаннаһыылары сааһылыыр сокуоннар. ситэтэ уһуктук или эбэтэр буоллаҕына били маарын этиллибитин курдук ол бириэмэҕэ сөптөөхтүк үлэлии туран баран билиҥҥи бириэмэҕэ үлэлэрэ мөлтөөбүт буоллаҕына итиннэ сокуон уларытыылара киирэллэр. Ол курдук буоллаҕына биһиги бу ити сокуоҥҥа былырыын уларытыылары ыламмыт билигин бу тыа хаһаайыстыбатын өйүүргэ бэриллэр субсидия механизма даҕаны бу туохха оройуон оройуоҥҥа бэриллэр оройуон толорор боломуочуйата даҕаны уларыйда. Билигин биһи доҕоттор уочараттаах тохтолбутар барабыт, ол кэттэргэллиэхпит, кэлэр түһүмэхтэртэн түлүпүөннэр ылыахпыт. Бииргэ олуҥ, ыраатымаҥ тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобул кэнниттэн салгыы үлэбитин ыытабыт. Олох үһүгэр биэриини саха телевизорыгар көрүстэ олороҕут. От ити сокуон, ото биһиги дьоммут-сэргэбит сахабыт сирэ киэҥ, дьон сэргэтэ эмиэ актыбыыс, ырытыһыга, ити барыбылыстар отчуоттарыгар көрсүүлэргэ үрдээн көхтөөхтүк кытталлар, этиилэрин туруорсаллар. Онтон туох диэн доҕоттор, ыччат дьон төһө интириэһиргиирий бу сокуоҥҥа маннык уларыйыылар киирэллэр, киириэхтэрэ этэ диэн, эһи холобура тус бэйэҕит эмиэ нэһилиэктэринэн дьону да кытта алтыһарга буолуо күннэтэ. Онно холобура иннэ туох этиилээххитий, Альбина Николаевна? Ыччат дьон төһө интириэһиргиир буолаҕай? Бу аҕыйах хонуктааҕыта оҕо саас сылын түмүктээбиппит республикаҕа. Онно ыччат конкурска кыттыбыт. Моя законодательная инициатива диэн. Онно элбэх-элбэх бу оскуолалартан, улуустартан, куорат оскуолалара элбэх оҕо кыттыбыт. Уонна дьэ киһини сөхтөрөр инициативалаахтар. Ол аата, ол аата эдэр ыччат маны интириэһиргиир уонна бэйэтин этиниэн баҕарар эбит бэйэлэрэ. Ону киһи аахтаҕына кырдьык бу маны эмиэ уларытыахха сөп диэн эмиэ толкуйга киирэҕин. Онон биһиги ыччаппыт инники кэскиллээх ити өттүгэр уоннутун үлэлиэн-хамныан, сайдыан баҕарар ити өттүгэр. Итиннэ бэйэлэрин интэриэстэрин уонна бэйэлэрэ туһааннааҕын ыччат билэр. Мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Холобура, ити отчуоттарга да сылдьан көрдөххө, ити дьиэ ылыытыгар субсидиялар буоллуннар, чэпчэтиилээх кредиттээһин буоллун, эбэтэр бу оҕолонон баран пособиелара буоллун, ити барыта эмиэ сокуонунан оҥоһуллар туохтар буоллаа дии, дьаһаллар буоллаа дии. Ону үчүгэйдик билэллэр, ону үчүгэйдик быһаарсаллар. Уонна биһиэхэ туспа эмиэ парламеннаахпыт, ыччат парламент. Онон буолла нэһилиэктэргэ эмиэ, улуустарга эмиэ итинник ыччат түмсүүлэрэ бааллар. Уонна представителлэр ити ыччат парламена киирэн биэрэллэр. Онон буоллаҕына туох курдук эдэр ыччат крылотун курдук би парламеҥҥа итинник үлэ бара турар буолаат. Оскуола оҕолоругар бар буһулаҕа дии. Оннук баар. Уонна ити общественная палатаҕа оскуола оҕолорун палатата диэн эмиэ бу хаас сылын чэрчитинэн арыйан эрэллэр быһыылаах эмиэ кэлин Бэйэни салайыныы түмсүүлэрэ оскуолаларга бааллар. Ол это правовой өттүн эмиэ үрдээн үөрэтэллэр. Леонид Николаевич эппитин курдук научнай ааҕыларга наһаа кыттар буоллулар. Именно сокуон өттүнэ. Көрөөччү кыттыһар дииллэр, онон студияҕа истиэҕиҥ, биир-биир таһаарабыт. Алло, үтүө киэһэнэн. Здорово. Здорово. Володя, депутаттарбыт үлэлээҕин үлэлиир эбиккит. Миэхэ Голомарева вопрос баар. Ыйытыы. Сотору, сотору томтор тааска хостуохтаахтар. Онно уран да баар, туорай да баар. Онно дьэ төһө бэлэмнээххитий? Ааҕан-суоттаан көрдүгүт дуо? Ити биир боппуруос уонна Находкиҥҥа отход диэн тыллары туттар. Уус Куйгааҕа атомнай станция тутулла турар. Дьэ онно отход буолбатах кыахтаах. Кутталлаах отход ол төһө таххартааҕый, ханан илдьэллэр, хайдах илдьэллэр, бу дьиэ бөҕө буолбатах, куһаҕан отход, итиннэ төһө бэлэмнээххитий диэн ыйытабын, баһаалыста. Сөп иһиттибит. Махтал ыйытыыгар. Ото Томтор таас үлэҕэ киириитин туһунан биһиги дойдубут президена Владимир Владимирович Путин этэн турар. Бу быйылгы улахан экономическай форумҥа. Ол ити итиннэ бэлэмнэнии, ити үлэҕэ бэлэмнэнии 1970 сыллартан бу Өлөөн оройуонун Ассоциация коренных малочисленных народов диэнинэн күүскэ туруоруллубута уонна ол аҕана геологтар үлэлииллэригэр биһиги олохтоох активистарбыт Анатолий Филиппович Христофоров, Амака Михаил, итинник Павлов Иннокентий Прокопьевич курдук активнай дьоннор күүскэ үлэлээннэр онно миэстэтигэр баран кытта туохтуур көрөр этилэр. Ону ити бу 2010 сылларга дьэ туох миэстэтигэр уже дьоннор кэлэн үлэлииллэр иһигэр уже киирэн туох экспедициялар үлэлэрин хаалаабыттара ол онно мин экологтары кытта барсан биир сайын үлэлэһэ сылдьыбытым. Үлэлиэм да ол тугу гыналларын, хайдах бэрэбиэркэ ыыталларын игин диэн Ил Түмэн аатыттан боломуочуйа боломуочуйа биэрбиттэрэ. Вот баран көр хайда үлэлииллэрин диэн. Ол онно көрдөххө Хэбиэскэ хаҕынааҕы геологтар хайдах курдук хаачыстыбалаахтык туох баар үлэлээбит үлэлэрин барытын буорунан, тугунан хабан, табличкалаан, ол табличкалара билигин да тураллар. Онтон чэ билигин холобура онно тиийдэххэ олорор дьиэлэр бааллар, үлэһиттэр кинилэрэ, охранник баар уонна били ылыллыбыт пробаҕа ылыллыбыт туохтарын пробалары харайар улахан ыскалаат бар. Боруодалары. Ол породаларын. Аха ол ону барытын чэ ол бөртүлүөт биирдэмэтэ кэлэн илдьэ баран туохтуур эбит этэ. Уонна ол экологтар справкалара Ил Түмэҥҥэ киирбитэ. Онто иһигэр буллаҕына пока үлэлэһэн суох диэн улахан ырытыы бара илик ол онно. Ол гынан баран билигин холобура Өлөөн улууһун олохтоохторо Өлөөн эбэҥки национальнай улууһун олохтоохторо итиннэ анаммыт халайааччылары кытта. Халайааччыларбыт аны үстүү-түөртүү сыл буола-буола уларыйа тураллар. Инньэ гынан хайда эрэ били хаҥа үлэлээн иһэн тохтоон хаалар, онтон хаҥа киһи кэлэр, эмиэ хаҥаттан үлэлээһин курдук буолар. Дьэ билигин улахан үлэлэр хааланар буоллахтарына дьэ этнологическая экспертиза биһиэхэ Саха сиригэр сокуонунан сход населения ыытыллыахтаах, онно олорор дьоммут дьэдэлиҥдэ олохтоохторо уонна то мин санаабар анаабыр олохтоохторо эмиэ кыттыахтарын наада кинилэр олорор сирдэриттэн букатын чугас онон бу икки оройуон туохтаан кыттыһан ити улахан-улахан масштабные масштабное предприятие обороннай значениелаах биһи дойдубут кыаҕын ыларыгар улахан значениелаах туох буолар буллаҕа дии хамсааһын. Ити кыра кыамталаах атомнай станция Саха Республикатын хаалтатын бырайыга буоллаа дии. Олоххо киллэрэр. Элбэх ыллаах, хайдыыны түстүүр улахан бырайыак. Онон Ил Дархан даҕаны, правительство председателэ даҕаны ити боппуруоска элбэхтэ этэн тураллар. Ону улахан бырайыагы олоххо киллэриигэ ити наһаа элбэх этаптаах кырдьык. Ол онно биһиги Ил Түмэн депутаттара эмиэ кыттыһыахтаахпыт. Бастатан туран, бу улууска киирэр округ депутаттара уонна биһи кэмитиэппит биллэн турар. Биһи итиннэ бэйэтигэр улууска баран билсиэхтээхпит, ол гынан баран бара иликпит билигин Ити бастакытынан, иккиһинэн буолла бу Елена Христофоровна эппитин эмиэ хатылыыбын. Барыта бу этап быһыытынан хаамай главное это общественноһы кытта, нэһилиэнньэни кытта сирэй көрсүү. Онтон саҕаланар барыта. Онто биһи хонтуруолга тутабыт. Биллэн турар, бүтэр бүтэр уһугар бу тулалыыр эйгэҕэ төһө дьайар диэни хайаан даҕаны биһи көрүөхтээхпит уонна хонтуруоллуохтаахпыт. Өссө бүтүрпүн истиэҕиҥ. Алло. Үтүгэнэн. Алло. Үтүгэнэн. Алло, үтүгэнэн. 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 Уйбан Тронтаев. Санааларбын этиим эрэ. Бюджет кырыымчыгын туһунан бэрэссэдээтэл Еремеев этэн турар. Оччотугар тыа сиригэр бюджет бэриллибитэ дьон болҕомтотугар өйдөбө боппуруостар үөскээн кэлэллэр. Ити боппуруостарга Маан Нохрокин Андрей Михайлович эппиэттээбэтэ. Иккиһинэн, сүөһү ахсаана кыччаата, сылгы ахсаана кыччаата. Лаппа иччаҕын түмүгэр. Бу Ил Түмэн корректировканы оҥороору гынар этэ. Бу төрүт сокуону кэһии диэн буолар этэ. Маны прокуратура тоҕо орооспотуй? Үсүһүнэн, биһиги хараҥа уохта төрүт көрбөт дьоннор сокуоннара сүүрбэттэ ылыбыт тигинэччи үлэлээн кэлбит сокуон ыт сокуонугар даже тэҥнэспэккэ быыллаах бюджеккэ биир да кэпиэйкэ эбиллибэккэ сүүрбэттэ ылыбыт тигинэччи кэпиэйкэ эбиллибэккэ кэллэ эттэ. Ону бу Ил Түмэн депутаттара тоҕо манна биир да киһи орооспатый уонна тоҕо бу көрбөт дьоннорго болҕомтону уурбаттарый? Ыкка сүүнэн мөлүйүөнү көрөҕүт, көрбөт дьоннорго болҕомтону уурбаккыт. Төрдүһүнэн, мин саныахпынан, бюджет көрүллэр корректировкатын тохтотор буоллахпытына, биһиги миниатюрный выбор ыытыахха баар этэ. Нэс буолаабыт депутаттар бу нааҕын улугураабыт депутаттарга выбор ыытыахха баар этэ. Ону яналыгы хайдахтарый? Сөп иһиттибит. Түө тигитине турорду. Иван Лаврентьевич. Иван Лаврентьевич мааҕын бу радио таххарбар эмиэ ыйыппыта. Бу сүөһү, сылгы төбөт ахсаана аҕайааһынын. Онно хоруйдаабыт кудаһанаммытым. Ол гамматта миһин би хатылыахпын наада. наада. Тоҕуһун сыллар кэннилэриттэн сүөһү сылгы ахсаана холобура иккилии-үстүү сылга биэһинни тыһыынча аҕайаабыт кэмнэр эмиэ бааллар этэ. Онтон биллэн турар сопхуос туппут сыыппараларыттан таннары түһүү саҕаламмыта. Ону ким да мэлдьэспэт. Онтон бу 2018 сылтан тыа хаһаайыстыбатын судаарыстыбаннай программатыгар үбүлээһин улаатыаҕыттан ити аччааһын балачча тохтотулунна диэн мин эмиэ эппитим. Ону билигин да этэбин. Ол иһин буоллаҕына, син биир таннары түһүү бара турар. Ол чуоккай, ону биһи билинэбит буоллаа дии. Ол гынан баран бу Алкай Александрович маҕан этэн аһарбыта. Өссө күүһүрдэр сыалтан билигин сокуон таһаараммыт, боломуочуйа биэрэммит ити улуустар баһылыктара, улуустар депутаттара бу дьыаланан эмиэ дьарыктанныннар, туора турбатыннар диэн боломуочуйа кинилэргэ үптэнэн-хаччыланан бэрилиннэ. Дьэ уонна көрүөхпүт бу үс сыл устата бу хайысха төһө сөбүн уонна сүөһү сылгы ахсаана аҕыйаана хайдаҕый диэн. Уонна таһаамай сүрүн биричиинэ дьоммут саһардылар. Оннук. Салгыы биһи тохтобул кэнниттэн итэриэхпит. Бииргэ буолуҥ ыраатымаҥ тэйимэҥ, бүтэһик угуйукка барыы. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ бииргэ буолуҥ. Бүгүн биһиги норуот дьокутааттарын кытта бу сокуоннар тустарынан кэпсэтэ, атастаһа, ана атастаһа олоробут. Тохтолго бары ханньыгар Иван Лаврентьевич ыйытыылары туруорда. Оттон бастакы прохордааппыт Андрей Михайлович. Вот эти бюджет боппуруоһугар эмиэ барыта туох буолла дии. Хорох өттө сыыһа информация билбэппититтэн таххар диэн этиэххэ наада. Нэһилиэнньэ ортотугар. Республика бюджета дьиҥинэн улаата турар уонна 27 судаарыстыбаннай программа үбүлээһинэ толору баар. Холобура, тыа хаһаайыстыбатын программата 15 миллиардтан таҕыста. Уонна өссө сыл устата 2-3 чопчулааһын ити нолуок киирииттэн тутулуктаах буолла дии. Онно бары интэриэстээхпит, бары үлэлии олоробут. Ити чопчулааһыннарга программалар үптэрэ өссө улаатыа дии саныыбын. Онтон ити биһи председательбит Алексей Ильич туруорбут боппуруоһа ити улахан глобальный вопрос. Ити эмиэ үбү-харчыны быһаарар боппуруос. Тоҕо этэргин ити маҕан кэстии хаалынытыгар таарыйан аһарбыккыт дии туох диэн. Олохпут сайдан иһэр дии. Олох сайдан иһэр ирдэбиллэр уларыйан иһэллэр. Кырдьык, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба бу улахан тымныылаах бу субъекка региоҥҥа хаамай наадалаах тэрилтэбит буолла диэбит. Ол гынан баран итиннэ хаҥа технологиялар эмиэ киириэхтээхтэр. Үрдэ оһох тарыйыы улаатыннаран, улаатыннара туруу түмүгэр та дьигинэн дьоммутугар көмөлөһөбүт ити. Ититии ситимигэр холбоммут дьоммут билин уоннуу сүүрбэлиир бырыһыан төлүү олороллор дии тыа иһигэр. Уонна атын 87 бырыһыан судаарыстыба ойунар. Ол гамма тарифтар били туохтаан эттэххэ терминнээн эттэххэ экономически обоснованный буолуохтаахтар дии. Онно биһи эрэхтээхтик сыһыаннааммыт киһи. Кырдьык, итиннэ биһи бары күүспүтүн тобулбатахпытына, билигин хамнас уонна бу ититиинэн хааччыллыбыт эрэ хаалан хаалан сөп. Ол гынан социальнай программалар үлэлиэхтээхтэр. Ити инники барар, инники 10-20 сылы көрөр улахан этиини оҥорон турар Алексей Ильич. Ону биһиги оччотугар ол бюджет барыта оннук эбит, барыта быһыллар эбит диэн өйдөбүлгэ киириэх тааппыт олоччу эбит. Төттөрүтүн манна бары специалистары кытыннаран тураммыт, Ол иһин депутаттар, улуус баһылыктара кыттыылаах улахан ырытыылар барыахтаахтар. Уонна хорох улуустарга бу суолу-ииһи үчүгэй намнар холобура олоччу ЖКХ-тан тахан баран олороллор дии. Ол курдук суолу-ииһи үчүгэй улуустарга итиннэ эмиэ улуус боломуочуйатын гар биэриигин боппуруостар хайаан да туруохтаахтар эбит. Ити инникитин биһи ырытыһар үлэлиир боппуруоспут. Ону тиэрэ эргитэн сыыһа өйдүүр хатаммат диэн этэбин. Ото уонна ити этиитин олоххо киллэрэр сыалтан Алексей Ильич рабочай хамыыһыйа тэрийэн турар. Билигин ити тарифтарга үлэлэһиэхтээхтэр. Ити эппитин дальше маннык туохтаан дириҥэтэн дириҥэтэн уонна былаана вот эти депутаттар тустарынан этте быыбардыахха диэн ону биһи бу соторутааҕыта эрэ быыбардан балтараа сыл буолла үлээппит уонна мин көрдөхпүнэ то бары талыллыбыт депутаттар бэйэлэрин кыахтарынан үлэлииллэр уонна хас биирдии депутат бу биһи холобура туохха комитеты халайааччылар маннык олоробут бүгүн. Онтон а так общественнай үлэлиир народнай депутаттар бааллар, олор күүстэрэ, кыахтара биһиэхэ үрдээх ынартан миэстэтиттэн кэлэн этиилэри оҥоруулара наадалаах уонна оройуон-оройуон бэйэтин депутатын округ депутатын отто мен холобура Арктика депутаттарын астынабын үрдээх тохтук үлэлииллэр активнайдык уонна хас биирдии оройуоҥҥа бэйэтигэр тиийэн хас миэстэтигэр миэстэтигэр тиийэн көрсүһүүлэри оҥороллор. Онута бу маннык ыарахан бириэмэҕэ олорон бии бары түмсүүлээх буолуохтаахпыт, ыччаттарбытын, халайааччыларбытын харыстыахтаахпыт. Тыл диэн ох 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 тыл онон буоллаҕына хас биирдии тылбытын туохтаан хахалыы өйдөбүл бар дии этиэҥ иннинэ сүүт токкуйдаан баран этчин да уонна то биһи холобура бэйэбит халайааччыларбытын намтатар буоллахпытына инникибит хоччо үчүгэй суох буолар буоллааччы биһи ыччаттарбыт норуоттан тахсыбыт саха ыччаттара хайдалларын туһугар сүбэлээн биэрэн, аттыларар буолан, сүүй батык бары тэҥҥэ Сахабыт сирин сайдарын туһугар тылбытын-өспүтүн барытын онно аныахтаахпыт дии саныыбын. Өп, дьэ уонна саҥа үүммүт сылга бу социальнай хайысхаҕа үлэлээх буолууга дии нэһилиэнньэни Ольга Николаевна туох күүтэрий? Ордук туохха тохтуоҥ этэй? Вопроска хоруйдаары гыммытым. Көрбөт көрбөт дьоннор көрбөт Итиннэ ити сүрбэтэн тахха сыл буолла диир. Чахчы ити сокуон ылылларыгар ол кэмҥэ олус прогрессивный сокуон ылыллыбыта эбит. Билигин үөрэтэн көрдөххө сөп. Тоойдоххуна бу обществоҕа көрбөт обществотыгар сир бэриллэн игин диэн сөп гынан баран бу билигин индексацияламмакка турар хаччылара итиннэ эмиэ үлэ ыытаар сылдьабыт. Тоойдоххуна былырыын биһиги счетнай палата биһи контрольнай функциябытыгар холобура счетнай палатаны ыҥыраммыт аудиторскай проверка оҥоробут. Ол курдук бу доруобуйалара хааччахтаах дьоннорго анаан бюджет хаччыта доступная среда оҥоһулларыгар хайдах туттуллубутуй диэн бэрэбиэркэ ыыппыппыт. Ол түмүгүнэн бу быйыл доруобуйата хааччахтаах дьоннор олохторун-дьаһахтарын туһанан төгүрүк остуолга кэпсэтии ыытаар сылдьабыт эп. Онно эбиһээтиннэ ити куһаҕаннык көрөр, хараҕынан хараҕа суох дьоннор тустарынан эмиэ тон былааннаахпыт. Уонна билигин хаҥа сокуон барыла киирэн турар. Онно бу куһаҕаннык көрөр дьоннорго, инбэлиит дьоннорго информацияны тириэрдэр диэн ити Брайль уонна буоллаҕына аудио буоларгар бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан тутталларыгар диэн оннук сокуон киллэрэн барыла көрүллэ сылдьар. Онон ити хайысханы сөпкө этэр, итиннэ хаччылара улаатыахтаах дии саныыбын. Онно үлэлэһиэхпит биһиги. Онтон иккис ыйытыыккар этиэм этэ бу быйыл Улуу Кыайыыбыт 80 сылын бэлиэтиир үбүлүөйнэй сылбыт буолар. Онон ити аҕа саастаах дьоммутугар улахан болҕомтобутун уураммыт, Полунньа сүрбэ алтыс күнүгэр буолар сессиябытыгар бырабыыталыстыбаннай чаас оҥороору сылдьабыт. Бу Ил Дархан оҥорбут ыйааҕынан ветераннарбытыгар бу сэриигэ кыттыбыт дьоммутугар. дьоннорбутугар хайдах көмө баар хайдах буола турарын онтон аҕа саастаах дьоннорбутугар эмиэ болҕомтобутун уураммыт ити тула эмиэ кэпсэтии ыытыахтаахпыт быйыл. Ити муниципальнай органнар кытта төһө ситимнээхтик үлэлиигит? Биллэн турара олус чугастык үлэлиибит. Ол курдук кинилэр этиилэрин истэбит. Мин холобура куорат депутата буолар булан мэрияны кытта олус бюджет ылылларыгар, холобура ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр участоктарга былырыын бюджет ылыллар кэмигэр рабочай хамыһыйа оҥороммут көрүллэр хаччыны элбэтэммит бу билигиҥҥи бэриллээри турар отон уже бэриллэ турар участоктарга эбии хаччы көрбүппүт. Онон холобура былырыын демография өттүгэр бастаан Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕигэр эмиэ бараммыт төгүрүк остуолга бу демографическай политиканы ырыппыппыт сөп. Кинилэр буна былырыын Ил Дархан бастакы гранын, 10 мөлүйүөннээх гранын бу хайысхаҕа дьиэ кэргэни өйүүргэ үчүгэйдик үлэлээннэр ылбыттара. Онон буну холобур курдук ол төгүрүк остуол тула элбэх муниципалитеттар баһылыктара кыттыбыттара, социальнай үлэһиттэрэ кыттыбыттара. Уонна оттон бу этиилэрбитин эмиэ бырабыыталыстыбаҕа этии курдук киллэрбиппит. Дьол үчүгэй. Түлүпүөн кэлэ дииллэр биһиэхэ студия холбуоҕуҥ истэбит алло. Алло, здравствуйте. Үтүө киэһэлэр. Мин маннык кэпсэтэ ыйытыылаахпын. Биһиги бүгүн сирбит наһаа дадайда, наһаа тууһурда, туох да үүммэт буолла. Ол иһин биһиги сири төрдүттэн тупсарыы туһунан улахан Минсельхозка даҕаны, ханна даҕаны улахан хамсааһын тахсымаары гынна быһыылаах. Ону маннык этиилээхпин. Ити биһиги күөлбүт түгэҕин өтөр ити Сапарапиода хостуурбутугар улахан лицензия наада буолар. Итинтэн хосугун туһалаах баай Онно көмөлөһүөхпүт сокуон өттүнэн. Сөп иһиттибит. Этии быһыытынан истэбит аха. Былыгы этти булан. Булнабыт этии Сөп. Үүммүт сыл тохсунньу манныгы күнүттэн Саха сиригэр агропромышленнай комплекс эйгэтигэр үбүлээһин саҥа бириинсиптэрэ киирбиттэрэ дии. Итини быһааран биэриэхпит да. Марын ахтан аһарбытым да. Анатан. Сөп. Бу сокон быйылгаттан үллээтэ. Тохсунньу биир күнүттэн. Уонна булан онтон оҥоһуллубут, уларытыы киллэриллибит сыала-соруга Марын эмиэ ахтан аһарбытым курдук бу тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытын өйүүргэ, саҥа механизмнары көрөргө, онон бу миэстэтигэр олохтоох бэйэни халайыныы органнара бу манна эмиэ сыһыаннаах буолалларыгар, эппиэтинэс сүгэллэригэр диэн оҥоһуллубут сокуон. Тугу биэрэрий диэн да бу сокуон бастатан туран. Бастатан туран бу сокуон ыллан үлэлээн киирэн бардаҕына билигин бу оройуоннар уонна куорат округтара бэйэлэрэ субвенцияны бэриллибит субвенцияны хайа хайысхаҕа ордук көрөллөрүн, тыыралларын онтон бэйэлэрэ быһаарар буолаллар. Маны таһынан иккиһинэн ставкаларын, ити хайысхаларга ставкалар эмиэ бэйэлэрэ бу улуустарын условиятын, климатическай, территориальнай условияларын бүтүннүүтүн көрөн ставкаларын бигэргэтэр буолаллар. Уонна үсүһүнэн бу кыра дьоҕус тутуулары биэһэн төбөҕө диэри хотоннору, сайылыктары уонна 200 тоннаҕа диэри бу туох хортуоска, овощехранилищелары тутуулары онтон бэйэлэрэ оҥорор кыахтаналлар. Сөп. Сыал оһорго бастатан туран маарын эмиэ хастатахтан аһарбыппыт. Оҥорон таһаарыыны тэриллиилээх хаһаайыстыбалар оҥорон таһаарыыларын хэттон бырыһыаҥҥа диэри үрдэтии, үүт продукциятын 8 тыһыынча тоннаҕа диэри үрдэтии, уонна буоллаҕына эт продукциятын 15 тыһыынча тоннаҕа диэри үрдэтии, маны таһынан буоллаҕына оҥоһуллар бу бааһыналарбытын бааһыналартан хомуллар туоҕу продукцияны тыа хаһаайыстыбатын продукциятын эмиэ 15 тыһыынчаҕа тоннаҕа диэри үрдэтии диэн буолар. Сөп. Манна буоллаҕына онтон оройуоннар тугу гыныахтаахтарый, куорат округтара тугу гыныахтаахтарый диир буоллахха онтон бастатан туран аһаҕас истиилэри ыытаннар, общественное обсуждениены ыытаннар бу ханнык хайысхаҕа именно биһиги болҕомтобутун уурарбытый уонна ханнык хайысханы бу оройуоммутугар куораппыт округар үбүлүүбүтүй диэн онтон ырытыһыыны ыытаннар быһаарыы ылыныахтаахтар. Иккиһинэн муниципальнай программа ылыныахтаахтар хайаан даҕаны тыа хаһаайыстыбатын бу бородууксуйатын оҥорон таһаарыыга. Уонна буоллаҕына үсүһүнэн үсүһүнэн Бу ставкаларын бигэргэтиэхтээхтэр уонна бу отбор ыыталларыгар үбү-харчыны ылар тэрээһиннээх да хаһаайыстыбалар бу дьон-сэргэ таларга критерийдэри бигэргэтиэхтээхтэр. Онон үлэ хаҥалыы барыахтаах, тупсарыллан дьэхэйин хаҥалыы буолбатах, тупсарыллан уонна ити сүрүн сыала-соруга именно бу тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытын өйүөҥҥэ, элбэтэргэ уонна бу миэстэтигэр былаас да органнара, миэстэтигэр олорор дьоннор бу манна интэриэстээх буолалларыгар туһуламмыт сокуонунан буолар. Хөп. Түлүпүөн бар да? Истэбит, алло. Алло, здорово, Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Мин буоллаҕына туох биир вопростаахпын. Туох диэн буоллаҕына, мин холобура эт оҕолоох ыал туоҕум аҕатаҕым вот мин эт оҕолоохпут, онтон биир оҕом буоллаҕына инбэлиит. Онно буоллаҕына туох диэнтэн буоллаҕына ДЗО диэн барбыт ити департамент жилищного отношения диэн. Бар. Онтон ол биһигиттэн испиэк сотоҕо сүтүрү. Туох испиэк? Туох биричиинэттэн диэн диэтэххинэ буоллаҕына биричиинэтэ буоллаҕына туох диэн. Эн оҕоҥ Павлов Ньургун Андреевич буоллаҕына квартира атыыласпыт диэн. Когда как мин бииргэ төрөөбүт быраатым миэхэ пропискалаан олорбута. Ол пропискалаан олордоххуна олордоҕуна уонна биир киттаппа кини кэргэнинэн уже бэйэтэ квартира атыылаһан барбыта ону тиийэн дужоттан ыйыппыт буоллаҕына ол аата мин үс саастаах дьоммун бу оҕоҥорбут тугун да диэн ыйыппыппын буоллаҕына ону туох диэбиттэрэ аа брат ээ оҕоҥ квартира ылбыт илиин отоҥҥо сиппит испиэһэктин диэн оннук диэн туох хайаабыттар ити Блин, он такой хайда восстанови гынабыный? Приемнуоххун наада. Приемҥа киирэннэр. Хөп иһиттибит. Иннетон сүбэ Инне хоруйдуохха хөп ити кини элбэх оҕолоох диэн хэттэ оҕолоохпун диэтэ хөп онтон буну хотуллан хааллым диэн мин ханыгыппар ити биэс оҕолоохторго бериллэр улучшение жилищных условий диэн билигин олорор дьиэни тупсарыы тупсарыы диэн баар хэп онно сылтан сыл аайы биһиги норуот депутаттара туруорсар туруорсубут итини хаччытын элбэтэргэ диэн хэп онно буна дорожная карта оҥотторбуппут уонна Ил Дархан этэн турар бу вопроска болҕомто ууруллуохтаах диэн хэп онтон итиннэ туһаайан эттэххинэ Министерство труда и социального развития инэн дьарыктанар бэйэтэ туспа балаһыанньалаах, онно быраабылалаах уонна Минстрой кытта тэҥҥэ ити испииһэктэрин көрөннөр, испииһэктэргэ чугаһаабыт дьоннору көрөннөр били хас оҕолоохторун, хас ким дьиэлээхтэрин барытын бэрэбиэркэлээн баран ол көмөнү биэрэллэр. Онон буна хас биирдии случайга ол барыта былаас оҥорор буоллабат. Онтон биһиги норуот депутаттара итини үбүн үрдэтиэххэ, элбэтиэххэ уонна уочарата аччатыахха диэн ол онно үлэлии сылдьабыт биһиги. Оннук. Таатата ыйтыы бар дииллэр истэбит студияҕа. Алло. Алло, оттон оболорон үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэ. Чебан кэпсэтии бара турар Тааттаттан тутуйукпун. Маннык биэрбит хотугу буолан былаан ити биһиги сир сиртэн хостонор баайбыт наһаа элбэх. Ону былааны биһи сахабыт сирэ эһиэхэ хокуоҥутугар хас бырыһыанын биһи туттабытый диэн тоҕо итинник элбэх сир баайдаах эрээрибит кырдьаҕастар пенсияларын эмиэ ити хокуоҥутугар хайдах эбэн бу биһи тоҕо 30 тыһыынчаҕа олоробутуй ону хайдах бу хокуоҥутун уларытан пенсияны эбэн Хотонор баайбыт бырыһыанын элбэтэр хотоннору таһаарар кыахтаахпыт дуо, баһыыбаларын. Сөп, иһиттибит. Инньэ хоруйдуохпут да. Андрей Михайлович хоруйдаары кумаахытын. Били хоруйдуохпут. Ото Ирина Христофоровна, Ыйытыы бар да. Ил Түмэн 2025 сыл сааскы сессиятыгар туз грапыгар киирэн дьону кытта көрүстүҥ бүгүн. Ага. Хайда Ото билигин бу нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү ханнык да региоҥҥа суох толорор былаас өттүттэн биһиэхэ бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев хаалларбыт үйэттэн үйэҕэ дьоҥҥутугар чугас буолуҥ диэн тугун толорон сылтан сыл правительство барар, ону таһынан депутаттар бараллар. Мин билигин Кэбээйи улууһун 15 нэһилиэгин барытын кэрийэн кэллим алта хонук иһигэр. Видимо. Барыларын кытта атах тэпсэн олорон мунньахха кэлбит дьону кытта кэпсэтэн, ото араас. Вопростар бары киирэллэр. Манна улуус баһылыгын администрациятын кытта тэҥҥэ биһиги ити этиллэрин курдук маршрутнай карта оҥоруохтаахпыт. Хас биирдии вопрос, киирбит вопрос быһаарылларын туһугар. Онтон бүгүн холобура прием граждан диэн Ил Түмэн ый аайы депутаттар приемнуллар. Миэхэ бүгүн икки киһи кэлэн барда, ону таһынан телефонунан биир киһи, үс киһи. Бастакы киһим ыччат. Ыччат кэлэрин мин наһаа сөбүлүүбүн. Онно Эдуард Накентьевич диэн бу аптекалары билигин халайан олорор куоракка сэттэ сыллааҕыта Айсен Сергеевич приемугар кини тугу туруорбута? Гепатит С улахан үчүгэй хаачыстыбалаах эмп баар буолбут. Ону биһиги дьоммутун итиэминэн гепатит ыстаах дьоннору полностью доруобай оҥоробут диэн. Ону Айсен Сергеевич ылынан республика бюджетигэр үп-харчы көрүллүбүтэ. Онтон икки сыл буолан баран федеральнай үп-харчы көрүлүннэ. Инньэ гынан ити эдэр ыччат дьонун туһугар ыалдьарын мин наһаа туохтуу көрбүтүм. Хайгыы уонна кинини көрөбүн. Хайдах бүгүн тиийэн кэлэн була тугу туруорда дьэ. Ханнык боппуруоһу. Биһиги муниципальнай аптекаларбыт ити ровно дьэ аптека вопростарын кэбээйилэр туруорбуттара. Кыамталарын туохха муниципальнай аптекалар бу туохха заказ биэриитигэр туохха перечеҥҥэ суохтар эбит. Ону биһиги буоллаах холобура мин ити просто ыраах киһи буоллаҕым. Үлэлэһиэххэ наада диэн буолла эптэ. Ону то Светлана Николаевна Давыдовалыын үрдээх элбэх үлэни ыыта сылдьар. Светлана Николаевна ону кытта билигин аптека кини итак үлэлэһэн билигин аптекалар туохха балыһа иһинэн үлэлиир буолулар. Ол оннук быраабы бэрдэрдэ кини. Ол иннинэ ити букатын аһаҕас турбута. Кэпсэтиигэ эрэ сылдьар этэ. Онтон билигин ити Эдуард Иннокентьевич этиитинэн биһи перечеҥҥэ киллэрдэхпитинэ өссө үчүгэй буолуох диэхим. Онтон иккис боппуруос буоллаҕына биһиги билигин ити СВО-ҕа ийэ уоннуур. Ону то дьиэ боппуруоһун туруорар. Кып-кыра биир хостоох дьиэҕэ инбэлиит аҕа, бэйэтэ үс оҕо уонна СВО СВО-ҕа сылдьар солдат. Ону иһин биир ити дьиэ боппуруоһа инники биһиги повесткабытыгар киирэрэ буолуо. Ити туһунан билигин элбэхтик Этэр көрдөһөр буоллулар. Этэр көрдөһөр буоллулар. Уонна биһи правительствобыт даҕаны уонна Ил Түмэн таһымар комитет баара. Наһаа үчүгэй ити Подголов Александр Григорьевич үлэни ыытар итиннэ биһиги хайысхаларын улаатыннаран биэриэхтээхпит. Эмтээһиҥҥэ эҥин уочарата уоҕалыы, отой күүстээх туох этэй болҕомто. Ити сир баайыттан нолуок туһунан этии киирдэ. Ити элбэх көрсүһүүлэргэ турар вопрос. Тоҕо этэргин то бюджет дохуоттуур чааһа хаамай үгүс улахан бырыһыаныттан налогтан киирэр буолаа эбит. Ол иһигэр буоллаҕына сир баайын туһанар тэрилтэлэр налогтарыттан киирэр. Ону биһиги эмиэ биир сүрүн функциябыт ити Ил Түмэн киэнэ контроллуур функция диэн, ол эбэтэр республика үс сыллаах бюджетин бигэргэтэбит. Онон элбэх кэпсэтиилэр бараллар. Ил Дархан Ил Түмэҥҥэ анал этиитигэр эмиэ ити туһунан этэн турар. Билигин аҥардас алмаастан эрэ буолбакка, аҥардас соҕотох АЛРОСАттан эрэ буолбакка, атын промышленнай тэрилтэлэртэн киирэр нолуок лаппа улаатта диэн. Ону биһи эмиэ бигэргэтэбит. Тоҕо диэгин промышленность сайдан иһэр. Эпти. Олох тэтиминэн. Холобура биһиэхэ бу драгоценнай металларга диэн ол иһэ көмүскэ бу республика бюджетигэр налог 60 бырыһыана манна хаалар. Онтон чох киэнэ 30 бырыһыана хаалар. Бу уопсай туттуллар кумаах, туой буор, гравий курдук налога 100 бырыһыан хаалар уонна алмаас хостонор налога барыта манна 100 бырыһыан биһиэхэ хаалар. Онон буоллаҕына ити хайысхаҕа биир тэнник үлэ барар, салгыы созыв аайы үлэ барар. Ону билигин биһиэхэ эмиэ Ил Түмэн иһигэр рабочай хамыыһыйа эмиэ налог боппуруоһа тэрилиннэ. Бастакы мунньах буолбута, правительствоны кытта көрсүбүппүт онно. Алгыы ханнык хайысхалартан, источниктартан биһиги налогу ылабытый диэн ханнык тэрилтэлэртэн бу сир баайын хостуур тэрилтэлэр. Түлүпүөн истиэххэ түмүктүүр түлүпүөн буолуоҕа биэрии бүтэрэ бу кэллэ. Алло. Алло, истэбин. Үтүө киэһэнэн. Здорово. Эфиргэ таҕыстыҥ, туох айтиилээххин, аналааххын? Аҥарабын да? Аҥар аһа. Бэйэҕин билиһиннэр. Здороваларын. Булуҥ оройуонуттан эрийэбин, Күһүүр нэһилиэгиттэн. Стручкова Полина Константиновна диэммин. Бу Булунская тэрилтэ солбуйааччы директорабын. Маннык боппуруостаахпын. Ити наһаа үчүгэй бу кэпсэтиигэ мин сэргээбитим ити хатыыс штаба 160 тыһыынча буолбутун биһи бу балыгынан, таба иитиитинэн, булдунан дьарыктана олорор дьон барытын билэбит. Маны биһиэхэ дьон түбэспиттэрэ. Оттон быйыл 24 сыллаахха биһиэхэ биир балыксыппыт чиир балыкка түбэстэ. 12 штука чиир балыкка 4 тыһыынчаттан тахсаҕа штрафтанна. Вот онон буолла ити хатыы сэрэ диэн проблемата буолбатах. Уонна ити биир боппуруос маннык миэхэ. Биһиэхэ манна ити дьэ балыктыыр бириэмэбитигэр кэлэн именно Дьокуускай куораттан рыбнадзордар кэлэллэр. Бирэм улахан моторунан лодканан сүүрдэн кэлэн ханнык баар учаастакка тохтоон балыксыттарга дьиэлэригэр тахсан докумуоннарын бэрэбиэркэлээн бирэм аптамааттаах киирэн кэлэллэр. Вот оннук диэн биһиги тоҕо бу манныгый диэн турарсыыппыт ыраатта. Ханнык баар дьиэни көрдөхтөрүнэ тохтуохтарын сөп, ханнык баар илими, бу нумерация да илим диэн биһи бу Булунский национальный эвенкийский наслед диэн Күһүүр нэһилиэгэ. Бэйэбит айахпытыгар орто балыктыыбыт. Дьон барыта балыктыыр. Онон буоллаҕына мин ити боппуруоһу туруоруохха наада дии саныыбын. Ити киһи барыта контрол, киһи барыта туох биһи аһары ким да манна элбэҕи ылан ханна да атыыламмат да ханьаабат да биһиэхэ ыытарбыт да атыылыырбыт да улахан проблема ыытыыта. Сөп иһиттибит. Уонна те бу биир биһи депутаппыт Елена Христофоровна олорор эбит, оны мин иһиттим. Биһи Елена Христофоровна манна Булуҥ улууһун да администрациятын кытта, нэһилиэкпит да администрациятын кытта, бу биһи балыксыттары, табаһыттар да кытта олох ыкса үлэлиир. Дьэ таба атыылаһыыта да буоллун, ити биһи манна шоковай заморозкабыт холодильнигын даҕаны ремону 4 мөлүйүөнтэн тахса Елена Христофоровна көмөтүнэн биһи ремоннаан билин тутта сылдьабыт, нэһилиэк барыта туһанар. Онон депутаттар бу үлэлээбэттэр игин бу маннык бу оннук маннык быстах быыбар игин диэн имин оҕо өйдөөбөппүн. Депутаттар үлэлии сылдьаллар. Биһи Елена Христофоровнаны Билэн кэлэрин күүтэбит. Булуҥҥа отчуотум, отчуотум правительство кэлэр. Айыбаларын. Сөп, махтал иһиттибит. Икки мүтэлээхпит биэрибит түмүктэрэ хоруйдуубут тиннэ. Ити хомойуох иһин итинник түгэннэр тахса тураллар, тахсытылыы тураллар. Онон дьоҥҥо эһэргээ тиэмэтэ усунан бу барыта нуормалаах балаайы. Онон хип билиҥҥи туругунан ыстарааптарбыт итинниктэр. Российскай Федерация правительствотын уураахтарынан. Онон буоллаҕына, болдьоҕу тутуһаатыахха наада, баар нуорманы быраабыланы тутуһаатыахха наада. Онтон биһи ити ыстарааптара чатыгын өттүөсүттэн биир туруорсуохпут, даһалгы туруорсуохпут. Ол наһаа судургу тоһох диэн этиэххэ наада. Хөп, оннуттан түмүк ана биир-биир дьоҥҥо эргэҕэ тугу этэбит баҕарабыт, Ольга Николаевна. Оттон бары бу норуот олоҕун-дьаһаҕын харыстабыллаах сыһыаны туруорсуохтаахпыт, ол хайысхаҕа үлэлиэхтээхпит. Уонна оттон эрэллээх, кэскиллээх буолуоххайын бу үүммүт сыл барыбытыгар этэҥҥэ уонна дьоллоох сыл буоллун диэн. Биир-икки тылынан. Онтон биһиги үлэбитигэр саамай көмөлөһөр быыбардааччыларбыт Онтон быыбардааччылары кытта ити этиллибитин курдук тэҥҥэ үллэстэххэ олохпут уларыйыытын инникитин көрөн иһэммит, оконнорбутун онно сөп түбэһэр гына оҥорон иһиэхпит. Онтон дьон-сэргэ этэҥҥэ буоларыгар. Сокуон диэн олох быраабылата, онон буоллаҕына биһиги депутаттар уонна нэһилиэнньэ олохтоох Саха сирин олохтоохторо бары олохпут уйгулаах уонна инникигэ эрэллээх буоларын туһугар бары бииргэ буолуоҕа. Сотору куспут кэлиэ. Биһиги депутаттар инициативаламмыт кус болдьоҕун лицензиятын бу хоқ гынныбыт. Онон сыл эргиччи лицензия ылыаххытын сөп. Кытаатын байанайы. Этэҥҥэ буолуҥ доҕоттор, эргээн көрбүккүтүгэр махтал. Көрсүөххэ диэри.